2017 шықәсазтәи русурақәа рылҵшәақәа еихыршьаалеит Аҟәа ақалақь ахадараҿы. Ирҳәеит ирылшаз, ирылымшаз. Ажәахәқәа ҟарҵеит аҳҭнықалақь анапхгареи аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәа. Из более 1094 предприятий и организаций, предоставляющих финансовую отчетность в налоговую инспекцию города Сухум по состоянию на 1 января 2018 года, хозяйственную деятельность вели около 576, то есть около 52,5%, что соответствует приблизительно уровню прошлого года. Из функционирующих на текущий момент предприятий около 25% задействованы в сфере торговли и около 50% в сфере услуг. Совокупный объем производства товаров, работ и услуг по всем отраслям экономики города Сухум составил 29 миллиардов 528 миллионов 697 тысяч рублей при индикативном плане в 30 миллиардов 608 миллионов 932 тысячи рублей, что составляет 96,5% от запланированного объема. Совокупный объем прибыли за рассматриваемый период составил 2 миллиарда 835 миллионов 811 тысяч рублей, что составляет 107,6% от запланированного объема. И в то же время на 12% меньше аналогичного показателя прошлого года. Убытки предприятий составили 653 миллиона 163 тысячи рублей, что на 17% больше аналогичного показателя прошлого года. В истекшем году Управлением экономики и муниципального имущества было выдано 1392 патента на право торговли на общую сумму 1 миллион 785 тысяч рублей, что практически соответствует уровню 2016 года и связано с существующей стагнацией в городском хозяйстве, обусловленной объективными обстоятельствами. В то же время по результатам плановых проверок торговых объектов сотрудниками Управления экономики и муниципального имущества было выявлено 123 нарушения правил ведения торговой деятельности с последующим оформлением патентов и приведением в соответствие объектов торговли. В то же время, учитывая неблагоприятную социально-экономическую ситуацию и стагнацию в городской экономике, необходимо отметить увеличение дебиторской задолженности по арендным платежам за муниципальное имущество по сравнению с прошлым годом почти на 50%, что является крайне неблагоприятным показателем. Управлением в настоящее время ведется соответствующая претензионная работа для урегулирования ситуации в досудебном порядке. Однако необходимо отметить, что во многом она обусловлена спадом в финансовых оборотах соответствующих хозяйствующих субъектов. В то же время по тем арендным делам, где не удастся достигнуть компромисса, будет ставиться вопрос о расторжении договоров и взыскании причитающейся суммы задолженности в судебном порядке. Аҵараусбарҭа ахылаԥшраҿы иҟоуп 31 аҵараиурҭа, ахәыҷбаҳчақәа 13, абжьаратә школқәа 15, ацхыраагӡатә школ, аспорт школ, ахәыҷтәы рҿиаратә центр. Ахәыҷбаҳчақәа 13 рҟны иҟоуп 90 гәыԥ. Абаҳчахь иныҟәо рхыԥхьаӡара наӡоит 2296-ҩык ахәыҷқәа, 3 шықәса инаркны 6 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы аус руеит 496-ҩык арҵаҩцәеи атехперсонали. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы ирымоуп иахәҭоу ахылаԥшра. Уа иаԥҵоуп ахәыҷқәа рықәра иаҵанакуа арҵареи ааӡареи алыршаразы аҭагылазаашьа. Хылаԥшра амоуп ркрыфара, афатә аҟаҵара атехнологиа, ирымоуп ирзеиԥшу аменю, афатә злырхуа атауарқәа рхаҭабзиара иацклаԥшуп, ирӷәӷәоуп асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Ахәыҷқәа ргәабзиара иацклаԥшуеит амедицинатә усзуҩцәа. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп. 2017 шықәса иалагӡаны ақалақь ахадара рыцхыраарала иааиԥмырҟьаӡакәа ацхыраара ҟарҵон ахәыҷбаҳчақәа рматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа рҽеиразы иазԥхьагәаҭамкәа ицәырҵуаз аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара. Иҳәатәуп, ҿыц еиҭашьақәыргылоу ахәыҷбаҳчақәа раабагьы рҿы лассы-лассы ишыбжьысуа атехника, ахыбрақәа ишыркылсуа аӡы, аҭӡамцқәа ацәаакыра иахҟьаны ишышьшьо, ишкыдыруа. Даара ауадаҩрақәа рыцуп аканализациатә цәаҳәақәа. Ахәыҷбаҳчақәа капиталтә ремонт зҭаху аԥра-алашара еҵәаџьаа ирзыҟаҵан, зда ԥсыхәа амамыз аиҭарҿыцратә усурақәа, имаҷымкәа ахарџь зқәырҵаз ақалақь аргылара усбарҭала. Иахьазы ахәыҷбаҳчақәа рхыԥхьаӡара шмаҷымгьы, аҭыԥқәа рзымхара ыҟоуп. Адкылара иазыԥшу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара убас гәыԥцыԥхьаӡа нормала иақәнаго 25-ҩык рҭыԥан, 30 инаркны 55-ҩык рҟынӡа ахьыҟоугьы ыҟоуп. Ари астатистика иаҳнарбоит ақалақь аҿы еиҭа ишыргылатәу ахәыҷбаҳчақәа рхыбрақәа. Ҳашколқәа зегьы рҿы аус руеит 1034-ҩык арҵаҩцәеи атехперсонали. 2017 шықәса рзы ҳарҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан 10-ҩык. Иара убас арҵаҩратә ҟазара аконкурс аҟны ҩыџьа арҵаҩцәеи ҩыџьа ааӡаҩцәеи ашықәс азы иреиӷьу арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан, аӡәы алауреатлара ланашьан. Иазгәаҭатәуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩцәа ҿарацәа ашкол ахь аусура инеиуа рхыԥхьаӡара ишазҳауа. Шықәсык инаркны хышықәса рҟынӡа аус зуа рхыԥхьаӡара наӡоит 70-ҩык рҟынӡа. Ақалақь школқәа рҿы аҵара рҵоит 7915-ҩык аҵаҩцәа. Аҵыхәтәан иҳамоу аихшьалақәа рыла аҵара ааӡара-аҩаӡара 80% ыҟоуп, ахаҭабзиара 32%. Ишыжәбо еиԥш, аҵара ахаҭабзиара рацәак иҳаракым. Мзызс иамоуп 300-ҩык рҟынӡа маҭәарк азы иахьымӡо ахәыҷқәа шыҟоу, ҩ-маҭәарк рыла иахьымӡо 200-ҩык шыҟоу, х-маҭәарк рыла иахьымӡо 250-ҩык шыҟоу. Арҭ аҵаҩцәа аихшьалақәа рышьҭахь аҵаҩцәа хықәкыла аус рыдырулоит, аҵара шықәс аҩбатәи азыбжа анҵәамҭазы аҵараҿы иахьымӡо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷхоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Хәба-хәба ҳәа аҵара рҵоит 348-ҩык, ԥшьбеи хәбеи ҳәа 2037-ҩык. Арҭгьы иҵегь игәцарактәуп, иара убас хԥеи ԥшьбеи ҳәа иахьӡу 4072-ҩык рҟынтәи иҟалоит зыхәшьарақәа зырҽеиуа аҵара шықәса хыркәшараан. Аҵара ахаҭабзиара аиӷьтәра изхьыԥшуа акәны иҟоуп апрофильтәи апрофильԥхьатәи аҵара. Уи ҳашколқәа рҿы иаԥҵоуп. Арҵаҩцәа реилазаарақәа рҿақәԥхьа хықәкы хаданы иқәыргылоуп аҵаҩцәа аҵара бзианы ирҵарц агәаҳәара рызҭо аметодикатә технологиақәа аурокқәа рымҩаԥгараҿы ралагалара. Ишәаҳазар акәхап, иацы Габечиа улицаҿы амҩа аҿын инхоз ауаа, амҩа, иуҳәар алшоит, иантәаланы, ауаа ҳашьҭоуп ҳәа. Ари иахьа иаламгаӡеит, аҵыхәтәантәи аамҭа ақалақь иқәынхо ауааԥсыра абас бзиа ирбо иалагеит амҩақәа ркны рпроблемақәа рыӡбуа. Зегь рахь исҳәар сҭахуп, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра уи аметод ус иалӡӡом азҵаара аӡбара. Апрокуратураума, амилициаума, еилыркаароуп уҩыза аусқәа ҟазҵо, уҩыза иахьырхәтәуп. Аӡәгьы азин имаӡам амҩа ркны ҳсымҩа ҟашәҵа ҳәа аҳәара. Иашоуп, иқәдыргыло азҵаара иара ахаҭа иашоуп, аха ус ақәыргылара иашаӡам. Уи ҟалаӡом, са исыдыскылаӡом уҩыза азҵаарақәа. Ақалақь иахьа иалшаӡом, иахьа ақалақь аҿы иҟаӡам бҩак, акызаҵәык угәы иахәаны абри ишахәҭоу, Европатәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵоуп ҳәа. Аха иахьатәи аҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа иалшаӡом убри иҟаҳҵаратәы. Уа еилкаауп, саргьы исымоуп агәынамӡара, инвестпрограмма аныршо, сара сгәы иаанагоит, ақалақь иҵегь иамазароуп ахылаԥшыра. Хышықәса рыҩныҵҟа иарбоуп ҩ-мҩак, Имамаша Амелеи Адыгейскеи. Уи даара имаҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аминистрцәа реилазаара ахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, хәыҷык ақалақь ахь иааԥшыроуп. Ари ақалақь Аԥсны зегьы иртәуп, ари аҳҭнықалақьуп. Абра Аԥсны иааиуа зегьы раԥхьаӡа ирбо аҳҭнықалақь ауп. Ахәыҷбаҳчақәа ҳазхаӡом, ашколқәа ҳазхаӡом, аҭыԥқәа, избанзар Аԥсны ауаа рқыҭақәа ныжьны зегь Аҟәа инхар рҭахуп. Еилыскаауеит, ақыҭаҿы аусурҭа ыҟаӡам, абра џьара усурҭак ҳзыԥшаауазар ҳәа иаауеит, аха арҭ зегь ирызхаша есышықәса ҳара ахәыҷбаҳчақәа ҳазыргылаӡом, ашколқәа есышықәса иҳазыргылаӡом. Абра инвестпрограмма анысҳәа, убра абольницақәагьы аласҵар сҭахуп. Аԥсны, уажә инфекционная больница Аԥсны зегьы Аҟәатәи ауп, уаҳа ыҟаӡам. Глазнойгьы Аҟәатәи ада ыҟаӡам. Изрырымҭари убри ҷыдала ахыԥшыра, изрымами? Аҩбатәи ақалақьтә больница иахьа уаҵәы еилаҳауеит, ҭагылазаашьа ҽеиӡам. Иаҳҳәап, оборудование анаауа Аԥсны азыҳәан убра изарбам Аҟәатәи абольницақәа. Аԥсны зегьы азыҳәан имаауеи, мау џьаракыр ианума Аҟәа ақалақь абольницақәа егьрышәымҭан ҳәа. Аха уи иаанагаӡом зегьы изхароу абна џьара итәоу аӡә иоуп, ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит ҳәа, мамоу, ҳаргьы иҳалшо зегьы ҟаҳҵаӡом. Зны-зынла ауаҩы дгьыл ҿаҵак иоурц азыҳәан ҩышықәса аҭак имоургьы ҟалоит. Ауаҩы арзаҳал аниҩ, акомиссиа ԥҵаны, арзаҳалқәа иҟаз зегьы гәашәҭа, ауаҩы мап ицәышәкуазар, мап ицәышәк, иҟашәҵозар, иҟашәҵа, ауаҩы дышәмыргәаҟроуп. Убас иара аекономикатә ауаҩы амагазин адәқьан иргылоума, ма ак иргылоума, ауаҩы угәырӷьаҵәа уихаҵгылароуп ак ҟасҵоит ҳәа иааиз. Избанзар, убри акы иҟаиҵар, абиуџьет ахьгьы акы ааиуан. Ԥарак абиуџьет ахь иааиуан, убри алоуп ҳусқәа зегьы злаҟаҳҵо. Ацхыраара рышәҭалароуп, ҳазегьы ираҳҭалароуп, русқәа иахьынӡаҳалшо ирманшәалатәуп ауаҩы иусура, иҭагылазаашьа. Уи еилыскаауеит, избоит Урыстәыла иҟоу аҭагылазаашьа аекономикаҿы, уи ҳара ҳахь имааир ауӡом, уи аҩыза аҭагылазаашьа, ҳаекономикала ҳаидҳәалоуп. Аха уи иаанагаӡом ҳаргьы ҳхы ҳамыхәароуп ҳәа. Ауаҩы иџьабаала иҟаимҵаз агьама амаӡам. Убри дырны зегьы ҳхы ҳахәаԥшып. Шәара аҟәшақәа аус аныжәуа, аус еицыжәулароуп. Шәеидҳәалара даара имаҷуп. Иҵегьы шәеидҳәалазароуп. Ауаҩы, иаҳҳәап, ажәа ҿырԥшыс исҳәоит, 100000-к инареиҳаны, абри амузыкатә училищеқәа иҳамоу рахь иныҟәоит. Ашколқәа рҿы иҭоуп 10 000 хәыҷык инареиҵаны. Егьырҭ рҿынӡа инеиуама шәара иҟашәҵо аусқәа? Иахьа идыруп, наукала иҭҵаауп, ауаҩы заҟа амузыка дазааигәоу, убриаҟара иҵарагьы аизҳара иоуеит, ихшыҩгьы иаҳа аус ауа иалагоит ҳәа. Убри аҟынтәи доусы ахәыҷбаҳча аҿоума, ашкол иҭоу иҿоума, зегьы рҿы шәнеироуп. Избанзар, акультура злам ауаҩы иуааӡаз уи адәазоуп дзуааӡоу. Уи Аԥсны азын ҽеи ҟаиҵаӡом. Культурала иуааӡаз иоуп апатриотизмгьы злоу, Аԥсынгьы иахәо. Ихадоу зҵаарак ыҟоуп. Иахьа иҳамоума астатистика заҟаҩы аҿар ыҟоу ақалақь аҿы? Рхыԥхьаӡара. Убырҭ рхыԥхьаӡара аҟынтә заҟаҩы ыҟада анаркоманцәа? Иаҳдыруама аҿар заҟаҩы аҭаҳцәа иалоу? Заҟаҩы ахыҵакырҭа рымоу, заҟаҩы аусурҭа рымоу, абарҭ зегьы статистикала еиқәыршәаны, иара астатистика ҟаҵатәуп аԥхьа, нас аус адулатәуп. Избанзар, ҳара ҳазхәаԥшуа урҭ аҿар рыпроблемақәа ҳмыӡбыр, иҳауои ҳаԥхьаҟа? Закә ҭагылазаашьоу иҳауа? Ҳԥеиԥш ҽеихаӡом. Абарҭ зегьы ҳанаҳаӡблак ауп аҳәынҭқаррагьы аныҟаҳҵо, ауаҩгьы иааӡара аныҟало. Иашоуп, аекономикатә ҭагылазаашьа имариаӡам сынтәа, аха уи иаанагаӡом ҳгәы каҳажьып ҳәа, ҳазегьы иаҳагьы убри иахьымариам азыҳәан, убри иаҳагьы ҳаиднакылозароуп. Иҵегь ҳаидгыланы аус ҳауроуп, ҳмаашьароуп, иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп. Ишәыдысныҳәалоит март 8. Ари ахацәа ҳзынгьы иныҳәоуп, избанзар, аԥҳәыс дыччо данубалак, уаргьы угәалаҟара шьҭыҵуеит. Есымша шәгәалаҟара ыҟаны, аԥсшәа аншәаҳҳәо, шәҿаԥха-ҿаччо абас аԥсшәа шәҳәо, шәхәыҷқәа игәырӷьаҵәа ишәԥыло, зегь рыла иҳабарго, иҳавраҿгьы хаҵа бзиак дгылоуп шәҳәо, зегь рыла шәгәырӷьаны шәныҳәаны Анцәа шәасирбааит.